Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, good afternoon, good evening for who that's in this video. Today, we are from kelompok 1 atau group 1. We will presentation about unit 7 that talks about outlining. Before we start, we can introduce ourselves. My name is Riyad Fadila, NIM 151962530. Next. My name is Muhammad Rizky Maulana dengan NIM 15196250032. Okay, hello everyone. My name is Zaki Mustafa. NIM 15196250053. Okay, next. And my friend Dida Framudia. NIM 15196250051. Saya Nabila Nur Fajriasa dengan NIM 15196250045. I am Adinda Zahra 15196250016. Okay. Next, the outlining. Okay, kita bakalan diskusiin tentang outlining. Okay, writers often outline their ideas before they write. An outline is a plan that lists the topics and subtopics the writer wants to include in the text. The outline also shows how the information will be divided according to the level of generality, time, place, causal relationship, and so on. Students often write outlines when they study. By outlining the information in a textbook or an article, they can see how the writer organized the information. And an outline is useful for studying before an exam. Jadi, outlining itu sendiri adalah proses membuat kerangka atau garis besar ide-ide yang struktur dan sistematis untuk sebuah tulisan atau presentasi. Biasanya penulis bakal menuliskan outlining atau ide-ide kerangka mereka sebelum mereka menuliskan paragraf secara menyeluruh. Oke, selanjutnya. Example. And this is the text about Thanksgiving. Jadi ini kayaknya nggak bakal dibaca semua, jadi boleh lanjut. And this is the list of the topics dari teks Thanksgiving ini. So, first topics is Thanksgiving Day on which American thank God for giving good things. Dan ini adalah list subtopicsnya. So, the first is Feast Day. And the second one is Fourth Thursday in November. Dan ini juga ada poin lagi di subtopik kedua, yaitu about the time most crops are harvested in North America. And the third one is families get together. Ini juga ada subtopik lainnya di yang ketiga ini, itu to give thanks to give thanks to God, to eat, to remember the first Thanksgiving. And this is the second topics. Ini juga ada 3 subtopics. Itu yang pertama ada pilgrims, terus ini ada poin dari subtopik pertama yaitu religious group moved from England to America in early 7th century. Terus yang the second subtopics is first year in America was very difficult. Ini juga ada poin subtopics dari yang kedua, itu not enough food, weather very cold, next year much easier. Terus ini ada the third subtopics, itu organize a feast to thank God. Terus ini juga ada poin dari subtopik ketiga, is invited all pilgrims and also invited Indians who had helped them.
And this is the last topics is today Thanksgiving is a family holiday. Ini juga ada 3 subtopics, yaitu yang pertama family members travel thousands of miles to be together. Terus the second subtopics is women of family cook huge dinner. Di second subtopics ini ada poin lagi. So the first is turkey and dressing, sweet potatoes, pumpkin pie, and everyone expected to cut as much as possible. Terus yang the third one is after dinner, sit in a living room. Ini juga ada poin lagi di subtopik yang ketiga itu hold stomachs and complain they ate too much. Okay, next the exercise number 1. That will be explained by Zaki Mustafa. Oh, okay. This is the exercise 1. Saya akan membacakan terlebih dahulu teks dari exercise 1. In 1008. Sorry, my microphone is in 1862. French troops were sent by Emperor Napoleon III to establish a French colony in Mexico. At that time, Mexico was an independent country under the liberal government of Benito Juarez. The French troops landed on the coast of Mexico and started marching to the capital city, but they were stopped by Mexican troops at the town of Puebla de Los Angeles. Bisa di next dulu, lihat ke Okay. Okay. In paragraph 1, di sini tertera teks bahwa di tahun 1862 French troops were sent by Emperor Napoleon III to establish a French colony in Mexico. Jadi beberapa poin yang bisa diambil dari kutipan teks tersebut ada Mexico was an independent country under Benito Juarez, lalu French landed on Mexican coast, marched to capital, dan yang terakhir stopped by Mexican troops at Puebla de Los Angeles. Boleh lanjut aja, lihat ke slide. In paragraph 2, terdapat kutipan teks French attack the town on May 5. Lalu untuk poin yang poin yang tercantum pada kutipan tersebut adalah the Mexican beat back the attack led by General Zaragoza. Lalu 100 French soldiers yang sebelumnya Riyad, maaf. Yeah, 100 French soldiers had been killed and French retreat to the sea. Yang kedua, setelah kalimat pertama ada kutipan they rename the town Puebla de Zaragoza in honor of the general's May 5 victory. Jadi pada kutipan tersebut bisa diambil bahwa people of Puebla rename the town Puebla de Zaragoza
Okay, the next. And in paragraph 3, Sorry. dari 3 poin yang tersedia itu seperti yang sudah terserah di poin A, less than a year later, the French captured the thought, and point B, 167, Puebla liberated, and point C, people remember the May 5 battle as a great victory. Itu ada pada satu kalimat, yaitu less than a year later, the French returned and captured the town. 1867, when General Porfirio Diaz liberated Puebla, 5 de Mayo, the 5th of May, became a national holiday for celebrating Mexico's victory over foreign invaders. Okay, thank you, dear. Okay, thank you. Now the exercise number 2 that will be explained by myself. Okay, this is the text from the main text. When we think of twins, we usually think of identical twins. Identical twins are born together. They are of the same sex and they look exactly the same. In fact, they look so much the same that people often have difficulty telling them apart. Oke, jadi kita bisa tahu kalau di sini membahas tentang kembar. Mungkin kita langsung aja menuju topik apa aja sih yang dibahas pada teks ini. Pertama ada identical twins, yaitu pada subbab di identical twins itu adalah born together, same sex, and look exactly the same. Dan pada subbab look exactly the same itu ada subbab lagi, yaitu people often have difficulty putting them apart. Jadi pada pembahasan di dalam teks ada membahas tentang identical twins, kembar identik, yaitu lahir bersamaan dengan jenis kelamin yang sama dan rupanya itu sama. Okay, next. Fraternal twins. Pada pembahasan kedua yang diketahui di soal yaitu subbab dari yang C ini, yaitu birth dates are sometimes the only way to tell them from other brothers and sisters. Jadi diketahui bahwa dari tanggal lahirnya mereka sometimes itu only the way to tell them from other brother and sister. Jadi yaitu dari tanggal dia lahir itu bisa dilihat kalau dia itu kakak atau adik ya, misalnya gitu. Atau cowok atau cewek. Jadi kembar, tapi di sini dibahas di poin A, are not always of the same sex. Jadi nggak selalu sama jenis kelaminnya dan nggak selalu sama rupanya. Okay, next. Pembahasan ketiga, identical twins also known as monozygotic twins. Jadi pada teks dibahas bahwa identical twins itu adalah monozygotic twins. Jadi diambil dari pembahasan yaitu the same egg atau zygote and have the same genetic characteristic. Next is pembahasan yang keempat, fraternal twins are called. Di sini adalah biasa kembar yang ini yaitu biasa dipanggil sebagai dua zygote yang berbeda dan karakteristik genetik yang berbeda dapat disebutkan dalam teks. Oke, kita lanjut ke subbab yang nomor 5.
People in the past Greater didn't know Jai. how twins are from. Jadi zaman dulu orang-orang itu belum tahu kalau gimana sih anak yang kembar itu bisa terbentuk. Dan di dalam teks dibahas bahwa yang people in the past were afraid of twins. Jadi orang yang dahulu itu takut kalau misalnya takut terhadap kembar. Jadi takut bahayanya, tanpa tahu apa sih bahaya. Jadi cuma takut doang. Dan pada teks yang ini, yang yang people in past were afraid of twins, dibahas lagi bahwa twin babies were killed. Yang dua, twin babies were left for wild animals to eat. Oke, kita lanjut. Yang dibahas pada bab 5 ini. Scientists are particularly interested in studying twins, and dibahas bahwa they hope to find out more about genetic and heredity. Next, exercise number 3. Okay, baik. Exercise number 3. This text main of exercise number 3. There's Mendel. Okay, coba di next. Oke, yang pertama ada di Gregor Mendel was father of genetic. Jadi di garis besar dari 3 kalimat ini tuh tentang si Geiger, jadi yang diminta itu pertama yang A, amount who lived in Czechoslovakia in the next country. Jadi itu tentang, jadi aku lupa gitu pintar deh. Yang kedua ada B, interested plant blending health from experiments. Jadi dia yang B ini bereksperimen di taman dengan biji kacang. Ya, biji kacang gitu. Yang ketiga yang C ini ada he wanted find the mathematical formula for the result of the. Jadi dia menemukan tentang rumus matematika untuk eksperimen kali ini. Yang D itu his discover some basic rules of genetic. Jadi dia menggabungkan beberapa rules dari kayak peraturan basic dari genetik kayak seperti itu deh. Oke, boleh lanjut. Yang kedua itu eksperimen plan hybrid. Ini berapa sih Bapak doh? Oke, Menstraw ini 100669 to 669 itu ya. Yang A to explain how Pace intended characteristic he spoke of element now called genus. Terus yang kedua anogastic vector now called ls. Jadi elemen ini jadi kayak elemen dari elemen dari kacangnya itu seperti apa, elemen diganti genetik, terus antagonatiknya itu seperti kayak diganti seperti kayak endorse-nya apa tadi lupa deh ya, pokoknya akhirnya lupa lagi. Yang B harus ada test element and vectors are, yang terus yang bawahnya explained the interface of the P characteristic. Jadi ini dia explained jadi kalau kayak berakhirnya tentang sini lupa sih interface. Oh, jadi karakteristik dari kacang ini tuh apa. Terus yang kedua ini pivot of the way of modern research with genetic chromosomes and DNA. Jadi dia menggabungkan, jadi di ini dia yang research modern, dia menggabungkan genetik, kromosom sama DNA. Yang terakhir ketiga balik next. Yang ketiga ini recognition of Mendel's work. Jadi yang dia ini few sentences were interested on Mendel hypothesis in 1666 yang B it was only years later and the world resolved the importance of the Mendel's ideas. Yang 3 the fathers of genetics like that without knowing how his work had changed the course of science. Oke, sekian dari kelompok kami. Boleh silakan penutup. Jangan gue gua. Silakan. Yuk, silakan.
mantap. Sorry. Bentar. Lupa nyalain mic. Okay, thank you for the attention. Sorry for the mistakes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke.